Sino ba kumanta nun? Ata. Teach me how to do ginadi, Abi. Teach me how to do Wala. Play, iyan naman na. Sounds na. Wala pa yun, nagbabap. Mamaya na. Hindi, anong oras na? Paalis na kami. Teach me. Game. Teach me how to do Isa, may kanina tayo. Ano? Dugi! Teach me how. Gago to. Teach me how to do nga eh. Parang aso. 1, 2, 3, go! Oh! Wala sounds, game. Dugi ba yun? Wala pa. Madami yan. Gusto ko nakikita kayo sa'yo. Swag right daw. Lining side. Yeah. Lining side. Nasayaw ng tamad. Mabilis. Ah? Oo, ganyan na. Sabi natin, Ara. Eh, tamad daw eh. Oh, next. Oh, next. Lean, side to side. Gago ka pag naka-record yan, ha? Hambalusin ko mukha mong bata ka. Ayaw, tagal lang sa'yo eh. Sorry ka. Ayaw eh. Ay, gago. Gago ko mukha naka... Ay, naka-record! Di, may ulit! Ulo!